Noswaith dda, a chroeso i bodlediad o'r Hwyrol Weddi Eglwys Dewi Sant, ar sul olaf y flwyddyn eglwysig, y sul o flaen yr advent, pan cyhoeddwn Crist yn frenin. Dyrchafer enw Iesu ci gan seintiau Isynen, a holl aneirif luoedd nef, cyronwch ef yn ben. Aeth brenhiniaeth y byd yn eiddo ein harglwydd ni a'i Grist ef, a bydd yn teyrnasu byth bythoedd. Garedigion yng Nghrist, yr ydym yn presenoldeb y Duw byw a holl gwmpaini nef, i offrym iddo, trwy ein harglwydd Iesu Grist, ein haddoliad a'n mawl a'n diolch, i gynyddu mewn gwir wybodaeth o'i gariad mawr tuag atom, ac i'w ras gael dwi'n ffrwyth yn ein bywydau. Yr ydym wedi dod i wrando a derbyn sanctaidd a'r Duw, i geisio grymusol nerth yr ysbryd glân, ac i weddio dros ym ein hunain a thros bawb, fel y derbyniwn y pethau hynny sydd rhaid i ni wrthynt yr ein lles a'n daioni. Ond yn gyntaf, cyffeswn ein pechodau, a cheisio gan ein tad, ei fyddeiant a'i dangnefedd. Cyffeswn i Dduw holl alluog, y tad y mab yr ysbryd glân, i ni bechu ar feddwl gair a gweithred. Gadawsom heb ei gwneud y pethau dylasam ei gwneud, a gwneithom y pethau na ddylasam ei gwneud. Gan hynny, gweddiwn ar ei Dduw drigyrhau wrthym. Trigyrhaed yr holl alluog Dduw wrthym, a maddau ni ein holl bechodau. Gwaredid ni oddi wrth bob drwg, pan cadarnhau a nerthu ym mhob daioni, a'n dwy'n i fywyd tragwyddol. Amen. Yr holl alluog Dduw sy'n maddau i bawb sydd yn wir a difeiriol, a drigyrhaw wrthych, maddau i chwi a'ch gwared oddi wrth eich holl bechodau, eich cadarnhau a'ch cryfhau ym mhob daioni, a'ch cadw yn y bywyd tragwyddol, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen.
Arglwydd a gorau'n gwefusau, an genau a fynegad y boliant. Dyw brosiau'n canorffwyo, arglwydd braserau'n camorf. Gwogoniant i'r tad ac i'r mab ac i'r ysbryd glon. Megis yr oedd yn y dechrau, y mae'r awr hon ac a bydd yn wastad, yn oes oes oedd. Amen. Molwch yr arglwydd, Molianus fyddo enw'r arglwydd. Yr arglwydd sydd yn teyrnasu, efe a wisgof ardderch hogrwydd, wisgof yr arglwydd nerf ac ymrygysof, y byd hefyd a sicrhawyd fel na syblo. A'r parwyd o'r sefau'n cerioed, wyt er tragwyfoldeb. Y llifeiriant o arglwydd a ddyrcha fasant, y llifeiriant a fyrcha fasant ei twrf, y llifeiriant a fyrcha fasant ei tonau. Yr arglwydd yn yr uchelder, sydd gadarnach na thwrf, dyfroedd lawer, na chydyrn donau y môr. Sicr iawn yw dy dystiolaethau, sancteiddrwydd a weddaif di o arglwydd y byth. Ogoniant i'r tad ac i'r mab ac i'r ysbryd glân. Megis yr oedd yn dechrau, y mae'r awr hon ac y bydd yn wastad, yn oes oes oedd. Daw'r darlleniad o 7 bennod llyfr Daniel yn dechrau ar y 9fed adnod. Gweledigaeth o'r un hynafol a'r un oedd fel person dynol. Wrth i mi syllu, cafodd gorseddau ei gosod i fyny a dyma'r un hynafol yn eistedd. Roedd ei ddillad yn wyn fel eira a'i wallt fel gwlân oen. Roedd ei orsedd yn fflamau tân a'i holwynion yn wenfflam. Roedd afon o dan yn llifo allan o ddiwrtho. Roedd miloedd ar filoedd yn ei wasanaethu a miliynau lawer yn sefyll o'i flaen. Eisteddodd y llys ac agorwyd y llyfrau. Ro'n i'n dal i edrych wrth i'r corn bach ddal ati i frolio pethau mawr, ac wrth i mi edrych, dyma pedwaredd creadur yn cael ei ladd a'i daflu i'r tân. Cafodd yr awdurdod i lywodraethu i gymryd oddi ar y creaduriaid eraill, ei bod wedi cael byw am gyfnod ar ôl hynny. Yn fy ngweledigaeth y noson honno, gwelais un oedd yn edrych fel person dynol yn dod ar gymylau'r awyr, aeth i fyny at yr un hynafol, cafodd ei gymryd ato. A derbyniodd awdurdod, anrhydedd a grym. Roedd rhaid i bawb, o bob gwlad ac iaith ei anrhydeddu, mae ei awdurdod yn drygwyddol,
fydd e byth yn dod i ben. Fydd ei deyrniased byth yn cael ei dinistrio. A dim y ddiwedd y darlleniad. Abraham a'i had yn dragowydd. Gogoniant i'r tad ac i'r mab ac i'r ysbryd glan. Megis roedd yn y dechrau a mae'r awr hon ac y bydd yn wastad. An oes, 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 amen. Darlleniad o'r 19 bennod o Ioan, adnodau 33 i 37. Yna, aeth Peilat i mewn i'r pretoriwm eto. Galwodd Iesu ac meddai wrtho, ai ti yw brenin yr Iddewon? Atebodd Iesu, ai ohono dy hun yr wyt ti'n deud hyn, ai yntau eraill a ddwedodd hyn wrthyt amdana fi? Atebodd Peilat, ai iddew wy fi? Dy genedl dy hun a'i thrif o ffeiriad sydd wedi dy drosglwyddo di i mi. Beth wnaethos ti? Atebodd Iesu, nid yw fy nheyrnas i o'r byd hwn. Pe bai fy nheyrnas i o'r byd hwn, byddai fy ngwasanaethwyr i yn ymladd rhag i mi gael fy trosglwyddo i'r Iddewon. Ond y gwir yw, nid dyma darddle fy nheyrnas i. Yna, meddai Peilat wrtho, yr wyt ti yn frenin yn te? Ti sy'n dweud fy mod yn frenin, atebodd Iesu. Mwyn hyn, yr wy fi wedi cael fy ngeni, ac mwyn hyn, y deithim i'r byd, i dystiolaethu i'r gwirionedd. Y mae pawb sy'n perthyn i'r gwirionedd yn gwrando ar fy llais i. Yma y terfyn yr ail lith. Yr awr
Credaf yn i'w dad holl gyfoethog, creawdwr nef a deiar, ac yn Iesu Grist ein unig fab ef ein harglwydd ni, yr hwn a gai trwy'r ysbryd glân, a aned o fair forwyn, a ddioddefodd dan Pontiws Peilat, a groesoeliwyd, a fe farw ac a gladdwyd. Disgynnodd uffern, y trydydd dydd y cyfododd o feirw, a esgynnodd i'r nefoedd, ac y mae'n eistedd ar y heilawd i'w dad holl gyfoethog, o ddiynod aw i farnu'r byw ar meirw. Credaf yn yr ysbryd glân, yr Eglwys Lân Gatholig, cymyn y saint, myddeiant pechodau, at gyfodiad y corff, a'r bywyd tragwyddol. Amen. Ar arglwydd a bo gyda chwi, a chydath ysbrydithau gweddiwn. Arglwydd drigar hawr ddim, Christ drigar hawr ddim, arglwydd drigar hawr ddim. Ein tad, yr hwnnwyd tan y nefoedd, sanctaidd i'r enw, deled y Teyrnas, gwneler dewyllus, megis yn y neb, felly ar y ddaiar hefyd. Dar oen i heddiw ein barab ein addiol, a maddau ni ein dyledion, fel y maddaiwn in ein dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, aeth i'r gwared ni rhag drwg. Amen. Arglwydd dangos dy drigaredd arnom, a chaniatau ni dy iachawdwriaeth, gwisg dy wain i dogion ag iawnder, a gnad y ddewis bobl yn llawen, arglwydd cadw dy bobl, o bendithiad etifeddiaeth, arglwydd cadw'r frenhines, ar oiwch anghorwyr ddoethinem, arglwydd dyrod angnefedd yn ein dyddiau, ac amddiffyn i byth yn erthol, Duw glanhaen calonau, ac adnodd ysbryd yn iawn o'n mewn. Deffro arglwydd erfyniwn arnat, ewyllus dy ffyddloniaid, fel gan ddwy'n ffrwyth gweithredoedd dan helaeth, y cant gennyt ti yn ei helaeth ei gwobrwyo, drwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. O llalluog Dduw, ffynhonell pob dymuniad sanctaidd, pob cyngor da, pob gweithred gyfiawn, dyrwydd weision y tangnefedd na all y byd ei roddi, fel y boi ni, gan i fyddhaeth orchmynion, a'n gwared gennyt rhagofn ein gylynion, dreulio ein hamser mewn heddwch a thangnefedd, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Gole ein tywall
llwch at y lygwn i ti o arglwydd, ac oedd fawr drigaredd am ddiffyn i rhag pob perygl ac embydrwydd yn nos hon, trwy gariad deunig fab ein gwaredwr Iesu Grist. Amen. Felly wrth i ni ymdywelu a nesau at orsedd gras mewn gweddi. Gweddiwn dros holl eglwys Crist, a thros bawb yn ôl a'i hangen. Brenin y gogoniant, a gyronwyd unwaith a draen, ysbrydoler gweision dy deyrnas a elwi di yn gyfeillion i ti, i newynu a sychedu am weld cyfiawnder yn llwyddo, dy deyrnas yn dod, a chyflawni dewyllus ar y ddeiar fel yn y nef. Felly gweddiwn dros yr eglwys, ac heno fe gydnabyddwn ein methiant yn ymal i arddel Crist yn frenin yn ein bywyd a'n gwasanaeth yn y byd. Gweddiwn am yr hyder i arddel ein ffydd, a bod yn dystio'n ffyddlon i Grist yn ein byw beunyddiol. Arglwydd, hireithwn am i ti ymweld â theglwys yn dy ras a thrym i'w hadfywio. Gweithaf a'i hangylyngdod mawr, tyrd yn ysbryd nerthol i'n bywhau, dryllia gydwyni a'n difrawder, a chwythed dy wyntoedd nerthol drwy ein gwlad a thros dy eglwys, tyn ni bob un i blygu wrth dy droed, i ymroi waith dy deyrnas, ac i ddathlu buddugoliaeth dy deyrnas dragwyddol, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Gweddiwn dros ein cenedl, yn enwedig yn ystod y cyfnod hwn, gweddiwn dros aelodau Senedd Cymru, a phawb sy'n lliwio bywyd y genedl a'r ddinas hon. Gweddiwn y bydd i gyfiawnder, wirionedd, dycnwch a dyfalbarhad, liwio a'i gweithredu, mwyn i bawb gael y cyfle i ffynnu. Arglwydd yw holl alluog, a greais holl bobloedd y ddeiar i thwasanaethu mewn rhyddid a thangnefedd. Caniatáu bobl Cymru zel dros gyfiawnder a goddeddgarwch, fel y boi ni arfer ein rhyddid yn unol a ddewyllus di, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Wrth i ni edrych ar ein byd, fe welwn teyrnasoedd yn ymladd yn erbyn ei gilydd, ac yn adeiladu gwahanfuriau. Gwelwn wrthdarodd i mewn i deyrnasoedd, a'r bobl yn dioddef heb eisiau. Gweddiwn am heddwch yn ein byd, yn enwedig yn Affganistan, Syria, Affganistan, De Sudan, a'r rhannau eraill o'n byd. Gweddiwn hefyd dros rhannau o Ewrop sy'n ymgodymu ar Covid a'i ymlediad yn eu cymdeithasau. Rod o'i thineb i bawb sy'n arwain cenhedloedd y byd. Da tregarog, yr hwn wrth fawr gariad a rhoddau steinig anedig fab Iesu Grist i fod yn waredwr yr holl fyd. Edrych mewn tosteri ar y byd a greaist, ac y greaist mor fawr, ac a ysbryd sanctaidd tywys ddynion a chenhedloedd i wir adnabyddiaeth o'r arglwydd Iesu yn frenin y brenhinoedd ac unig iachawdwr y byd. Helaethau derfynau dy deyrnas, boed i gariad a chyfiawnder gyd gerdded law yn llaw, ymlygad yn erth o blaid pob gwirionedd ac yn erbyn pob drwg, fel y gogoneddir dy enw drwy'r holl ddeiar, yn Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Ac mewn byd lle mae llawer yn cael ei gorfodi ffoi o'i mamwlad,
gweddiwn dros ffoaduriaid, yn enwedig yr rhai sy'n cael ei defnyddio ar gyfer dibenion gwleidyddol ar hyn o bryd yn Nwyrain Ewrop. O Dad, rwy ti'n gofalu am dy holl blant. Gweddiwn am y digartref, yn enwedig yr rhai a orfodwyd i ddeianc o'i mamlad, pob un ohonynt yn ysglyfaeth i ryfel, cleddyd, drychineb naturiol neu anobaith. Meddalau'n calonnau arglwydd fel y gweithiwn tuag at fyd heb newyn, heb hunan elw, anwybodaeth na thrais. Dau syfwn ar eithgariad amgylchynu pob ffoadur heddiw, trwy gonsern dy bobl a gwaith asiantaethau dyngarol a llywodraethau, dau syfwn ar yw broblemau cael ei goresgyn ac i ffordd newydd o fyw agor allan iddynt, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Arglwydd, dangos i ni gyfrinach gwir lawenydd. Llawenydd mewn gwasanaeth, nid mewn hunan les. Llawenydd o roi yn hytrach na derbyn. Llawenydd o rhannu yn hytrach na chadw. Llawenydd o geisio dewyllus di, nid ein hewyllus ein hunain. Llawenydd o ddilyn a charu Iesu Grist, ein harglwydd a'n gwaredwr. Amen. A dwedwn gyda'n gilydd eiriau'r gras. Gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fo gyda ni oll, byth bythoedd. Amen. Atebodd Iesu Peilat, nid yw fy nheyrnas i o'r byd hwn. Yr unfed adnod ar 15 o'r 19 bennod o'r Efengil yn ôl Sant Ioan. Ar y sul olaf o'r flwyddyn eglwysig, ar y sul o flaen yr advent, mae'r eglwys yn gwneud ei chyhoeddiad mawr, Crist yw'r brenin. Nad yw'r ymadrodd hwn yn ymddangos yn y Beibl, ac ni alwodd Iesu ei hun yn frenin unwaith yn yr Efengylau. Yn wir, eraill oedd yna ei alw'n frenin, yn ymlach na pheidio a'i wrthwynebwyr. Meddyliwch am yr arwyddau'r ymddangosodd uwch ei ben ar y groes, Iesu, brenin yr Iddewon. Pan yr oedd pobl yn ceisio ei wneud yn frenin, ffoi a wnaeth Iesu ac yn cilio i fan unig. Roedd gan Iesu ddim diddordeb a bod yn frenin yn yr ystyr deiarol o'r gair,
Yr agosaf a wnaeth Iesu dod i gydnabod ei fod yn frenin oedd yna'n darlleniad o'r efengil heno, pan ofynnwyd Peilat iddo'n blwmp ac yn blaen. Ai ti yw brenin yr Iddewon? Ac atebodd Iesu ef, ti sy'n dweud fy mod yn frenin. Wrth gwrs, fe allwn ni dreulio oriau yn dadansoddi'r sgwrs hon rhwng Iesu a Peilat, ac mor blaen oedd Peilat yn ei gwestiynu, anelwig ar y naw oedd Iesu yn ei atebion. Ond i bob teyrnas rhaid cael brenin, ac ateb Iesu Peilat yn syml oedd, nid yw fy nheyrnas i o'r byd hwn. Ond un o'r pethau sy'n bwysig i ni gofio wrth feddwl am Grist y brenin yw cred yr Eglwys fore. Efallai roedd Iesu ei hun wedi osgoi pob defnydd o'r teitl yn ystod ei weinidogaeth, ond yr oedd yr Eglwys fore yn bendant ac yn barod iawn i'w gydnabod yn arglwydd. Iesu yw'r arglwydd, Iesu yw'r ior, yw cred a chyhoeddiad cyntaf yr Eglwys fore. Hefyd, mae'n werth nodi bod y teitl Crist ei hun yn deitl brenhinol. Ystyr Crist yw brenin eneiniog. Yn ymlach na pheidio, meddyliwn ni am y gair Crist fel rhyw fath o gyfenw Iesu, fel dyfrig Lloyd. Ond na, teitl yw Crist. Dyna reswm mae'n treiglo ar ôl yr enw Iesu. Felly bob tro dwedwn ni Iesu Grist, yr ydym yn dweud Iesu, y brenin eneiniog. Yn gynnar iawn y meddyliau dilynwyr Iesu ar Eglwys fore, daeth syniad bod Iesu yn frenin yn rhan naturiol o'r ffordd yr oedd pobl yn meddwl amdano. Wrth edrych ar fywyd Iesu, doedd dim byd yn frenhinol neu'n freintiedig amdano mewn gwirionedd. Yr Iesu hwn a aned mewn stabal, Iesu a fwriodd ei brentisiaeth yn sair coed, Iesu a dreuliodd ei weinidogaeth fel pregethwr teithiol, Iesu a gafodd ei groeshoelio a'i osod mewn bedd benthyg. Yr agosaf a ddaeth Iesu unrhyw fath o orsedd frenhinol oedd sefyll o flaen Peilat yn ei balas, a chael ei wisgo a chlogyn porffor tra oedd y milwyr yn ei wawdio ac yn ei cernodio a gosod ar ei ben goron ddraen. Gwneud sbort ar ei ben yr oeddent, yn talu iddo rogaeth greulon a gwawdlyd. Gwrthododd Iesu bob ymgais i'w wneud yn frenin, ac ni ddefnyddiodd y teitl brenin erioed i ddisgrifio ei hun, oherwydd nid oedd am i neb feddwl amdano fel rhyw frenin deiarol bydol fel Cesar neu Herod, a'i bryd nhw a rym a dylanwad a chyfoeth. Nid dyna'r fath o frenin oedd Iesu. Nid oedd Iesu'n frenin oherwydd ei ddyn a'i benodi felly, y mae Iesu eisoes yr oedd Iesu eisoes yn frenin, oherwydd i ddiw ei benodi felly cyn amser byd. I ddeall natur y frenhiniaeth Iesu, mae'n bwysig i ni ystyried tarddle a'i awdurdod, oherwydd y gwir yw bod gan frenhinoedd awdurdod, yr awdurdod a ddaw yn rhinwedd ei swydd, a chadw'r awdurdod hwnnw y mae'r brenin neu'r frenhines yn sicrhau bod trefn oddi mewn i'r deyrnas yn cael ei chadw, bod y drwg weithredwyr yn cael ei cosbi, a bod y deyrnas yn cael ei hamddiffyn. A mae'r gyfraith, y llywodraeth a'r lluoedd arfog i gyd yn cael eu hawdurdod o'r goron. Ond wrth gwrs, mwyn i frenin neu frenhines deyrnasu, mae'n rhaid iddynt ennill teyrngarwch y bobl, naill ai trwy ennill ac ennyn parch y bobl, neu drwy rym a systemau sy'n gorfodi teyrngarwch. Y mae pob teyrn yn deall mor bregus yw ei sefyllfa, a heb gefnogaeth y mwyafrif o'r boblogaeth, ni all unrhyw teyrn bara mewn grym am hir. Y mae hanes yn llawn enghreifftiau o bobl yn troi yn erbyn ei teyrn ac yn dewis un arall yn ei lle. Ystyriwch Peilat. Rhaglaw oedd Peilat, a'i waith oedd rheoli rhan yn hysbell honno o'r ymerodraeth Rhufeinig. Cesar, wrth gwrs, oedd brenin yr ymerodraeth, ond oherwydd nad oedd modd i Cesar, mor mawreddog ydoedd, bod mewn mwy nag un lle ar unwaith, yr oedd yn awdurdodi pobl i weithredu ar ei rhan ac ar rhan Rhufain. A dyna oedd Peilat, un ag awdurdod Cesar ganddo i weithredu yn ei enw.
Petai Cesar wedi penderfynu cael gwared ohono, byddai Peilat yn colli ei awdurdod ar unwaith. Byddai ganddo ddim mwy o rym na chi na fi. Peth digon fregus ac anwadal a dros dro yw awdurdod deiarol, a phob brenhiniaeth ddeiarol. Ond nid felly yr awdurdod sydd gan Iesu. Dydy Iesu ddim yn frenin oherwydd i rywun i ryw rai ei benodi felly neu ei alw felly. Dydy Iesu ddim yn frenin oherwydd bod rhai yn deyrngar iddo. Nid yw brenhiniaeth Iesu yn tarddu o'r byd hwn nac o ddymuniadau dynol. Yma Iesu'n frenin, oherwydd fe ddaw ei awdurdod oddi wrth ddiw ei hun. Yma Iesu'n frenin am i ddiw ei benodi felly, ac fe welwn ni fel defnyddiodd Iesu ei awdurdod, i fwrw allan cythreiliaid, i achau cleifion, i ddod â gobaith a chyfanrwydd a bywyd i bawb sydd yn am ei derbyn ganddo. Nid oes angen ar Iesu fyddin i orfodi ac i gadw bobl yn deyrngar iddo. Mor wahanol yw frenhiniaeth Iesu bob frenhiniaeth ddaearol arall, fe allwn ni ddeall pan nad oedd Iesu am unrhyw un ei alw'n frenin yn ystod ei weinidogaeth. Mae brenin deiarol yn ddigon hapus pan mae pawb yn cadw'r rheolau, yn cyd-ymffurfio i'r drefn ac yn byw nifydd o dan y gyfraith. Pan yr oedd pawb yn Jwda yn cadw'r rheolau, yr oedd bywyd Peilat yn hawdd braf. Doedd dim gwahaniaeth ganddo o gwbl bod bron i bawb yn ei gysau. Roedd hynny'n naill ai fan hyn a fan co iddo, tra bod pawb yn cadw'r gyfraith Rhufeinig ac yn talu eu trethu, roedd Peilat yn hapus. Ac os byddai unrhyw un yn penderfynu torri'r gyfraith, neu herio awdurdod Rhufain, yr oedd gan Peilat fyddin i gosbi a gorfodi pobl i fyddhau'r drefn. Roedd yr ymerodraeth Rhufeinig yn rheoli pobl yn bennaf, trwy ofn a grym milwrol i'w cadw yn ei lle. Ond nid felly Iesu, nid ceisio rheoli ymddygiad a wnaeth Iesu wedi'r cyfan. Fe heriodd Iesu bawb oedd yn barod i gadw llythyren y gyfraith, ond anwybyddu ysbryd y gyfraith. Nid cyd-ymffurfio a byw nifydd oedd prif concern Iesu, ond i bobl ddod o hyd i bywyd yn ei holl gyflawnder. Nid dod i'r byd a wnaeth Iesu gael pawb i gyd-ymffurfio, ond mwyn gweddnewid eu cylonnau, eu meddyliau, a'i troi yn ôl at Dduw. Dod a wnaeth Iesu i ddatguddio natur cariaduw i'r byd, a denu trwy ei fywyd a'i farwolaeth unigolion i fyw yn y cariad hwnnw. Ni all yr eglwys byth gorfodi eraill, oherwydd byddai hynny yn danseilio ar hyn y mae hi'n credu ac yn cyhoeddi am Dduw cariad i'w. Yr unig beth y gall yr eglwys ei gwneud yw dyrchafu Crist y brenin i'r byd a gadael iddo ef a'i groes denu pobl ato ei hun. Oherwydd y brenin yr ydym ni'n ei ddilyn, y brenin yr ydym ni'n ei arddel yw Iesu, yr un a ddangosodd ei gariad trwy ddarostwng ei hun i farwolaeth y groes, yr Iesu a wisgodd goron ddrain, yr Iesu a gorodd ei freichiau ar led ar y groes i gofleidio eog fyd mewn cariad, maddeiant a gras. Roedd gan Peilat, y dyn mawr, pwysig, ac awdurdod ganddo, ddim syniad beth i'w wneud â Iesu, oherwydd nad oedd ei deyrnas o'r byd hwn. Roedd Peilat ar goll yn ei gwmni. I ddeall brenhiniaeth Iesu a'i rym, yn rhaid i ni brofi ei gariad, a gweld yn ddoef y grym sydd gan y di-rym, a'r gariad a welwn ni yn teyrnasu ac yn gorchfygu ar y groes. Amen. Gan ingddyn chwasi a gwaed yn ddafnau mawr, a gwrfi gynt yn
Tywysog mawr gyfodof heb ofn na braw na brys, a deiniog li yn efoi mae dwgi mewn i'w lys. Darchefwch byrf, darchefwch, a gorwch ddrysau draw, a brenin y gogoniant i'w ddwy folus a ddaw. Nid preseb ac nid croesau, nid befn na dirmig mwy, nid llefain crym na dagrau, na chwys, na chlais, na chlwy. Ogoniant ar ogoniant, am ddioddef isynef, anrydef archamoliant bifroddir iddo ef. Tang nefedd Duw, yr hwn sydd uwchlaw pob deall, a gadwa'ch colonnau eich meddyliau yng ngwybodaeth a chariad Duw a'i fab Iesu Grist a'n harglwydd, a bendith Duw holl alluog, y tad y mab a'r ysbryd glân, a fo'n eich plith ac a drigo gyda chwi yn wastad. Amen.